Qqaren-as xir bnin taɣubt iḍummen. Ikerkes gma-wen am axir, si zik n tegnit yeɛmer. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣen tkerkas di laman. Anwa i ɣur tenniḍ lxir, ara k-d-ikklen d izerman. Ass-a wi yellan bxir, nnig yan yan d iqerman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Yaxi ddunit nettmesxir, ffɣen ijdi deg umegraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil s iniɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, d tama-nsen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcexxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir-nneɣ d-ttwexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Gar lelwan n waya xir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa xir, fernet, fernet anwa xir. Anda i t-ǧǧiɣ i t-mazal. Kečč deg uxxam, nekk di berra. Ula d nekk ffɣeɣ. Uɣeɣ-d ajernan, wwiɣ-d lfakya, muqel kan akka ṣṣbeḥ, muqel. Axaṭer cwiya akkagi d wagi ad geɣ d imekli, yak? Amek ɛib? Tteffaḥ-agi yelha i wul, ccbaḥa n wudem. Ih, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D afennan, d ṭṭbib. Cwiya akkagi ad tuɣal d l'esthéticienne, ar din i tteddu. Ruḥ, ruḥ ar tkuzint-im, ad kem-ttṛajuɣ, ruḥ. Akken yexdem yid-s umdan ur isellek ara, a Sidi Ṛebbi. Nekk kan umi tzemreḍ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Mi d-wwḍent les factures n trisiti d waman, ruḥ a Werdiya xelleṣ-itent. Aɣrum d uyefki, ruḥ a Werdiya s apisri. Lbaṭaṭa, ṭumaṭic d lebṣel d wayen ay yeččan aqerru-k, ruḥ a Werdiya s amarci. C'est trop, bezzaf, ɛyiɣ. Ḥbes, ḥbes, stop. Mazal-ikem kan ad teddawareḍ dinna, tettɣiliḍ d wejmaɛ-nni n yiḍelli. Issexdem ciṭṭaḥ aqerru-nni n texsayt. D akken tura. Buluj. Buluj afennan ameqqran. Fini Bujemɛa. Buluj neɣ Bujemɛa, acu i d-izaden fell-ak? Ɛni treqmeḍ? Ya Sidi Ṛebbi, a Maɛzuzi. Acḥal yettɣaḍ ufennan di tmurt-a. Di tmura irebḥen, d les gardes du corps i yettɛassan fell-as. Isem meqqar ad t-id-tiniḍ, les gardes du corps, mačči les gardes du corps. Nekk ay d-qqar, ruḥ ad txellṣeḍ trisiti d waman. Amek d nekk ad walin lɣaci, ad d-gireɣ gar lɣaci di la chaîne, ad acu ad as-inin? Ad as-inin, yusa-d ad ixelleṣ am nekni. Ya, am nekni. Iṣar nekkini, Buluj, am nitni. Xdem ciṭṭaḥ aqerru. Buluj afennan, yettwassen, d lɛib fell-as ad ideggir gar lɣaci. Yettusemma lqeḍyan ar upisri, ma txellṣeḍ aman, neɣ truḥeḍ s amarci, daɣen d lɛib. Yettɣaḍ ufennan i d-iɣlin di tmurt i yessen siwa učči, aɛebbuḍ, asebleɛ, asebleɛ. I yettuɣaḍen d nanna-k Werdiya i iɛacen akked yiwen kaskin tufẓa. Ass kamel netta yessexdam l'estomac-ines d tuɣmas-is. D tidet. Ɛni lehdur-nwen siwa ɣef wučči, d usebleɛ, d uɛebbuḍ? A lalla, učči n wallaɣ. Tessinem ara? D acu-t? Isefra. Ila la la. Lmuziga. Acewwiq ḥninen. Ah, nɣama ula d tirga. Ṣar akka, Monsieur Buluǧ d afennan. Naɛam. Ur ilaq ara ad yexdem la chaîne, la s épicerie, wala ar waman d trisiti. Ilaq-as ad iruḥ kan s amerci ad d-yawi lfakya. Donc ma yella akkagi, ula d nekkini ad uɣaleɣ ad ttɣenniɣ. Kya? Ṣṣeṣ-iyi-d. Waqila kemmini seg wakal lecɣal. Tɣileḍ win d-yusan kan, win d-iwwḍen kan ad iɣenni. D tidet, yewɛer i wakken ad tɣenniḍ, mačči win d-yusan kan ad iɣenni. Du moment Monsieur Buluǧ yettɣenni, i nekkini d acu ay yi-tt-ikksen? Kya? Aha kan a Werdiya, a Werdiya, nekk mazal-i d nniya. Aha kan a Werdiya, a Werdiya, ma tura tekfa nniya, tekfa nniya. Aha kan a Werdiya, a Werdiya, ma tura tekfa nniya, tekfa nniya. Kya? I d nniya, aḥlil, aḥlil. Ay udem-im newwer, anda-kem, anda-kem, ɛyu seg ɣewwer, uɣal-d ttxil-kem, ay udem-im newwer, anda-kem, anda-kem, ṣṣbeḥ-anu amek i kem-iṣewwer, ma d aggur neɣ d kemm, ṣṣbeḥ-anu amek i kem-iṣewwer, ma d aggur neɣ d kemm. Mselxir a Si Qasi. Ɛeslama a Werdiya. Yesselm Rebbi, mselxir. Merḥba yes-m. Merḥba yes-k lxir. Xir. Am akken i nehder iḍelli, nemsefham ɣef kullec. I win ad ixedmen isefra akked lmuziga? Ah, semmeḥ-iyi. Ttuɣ mi d-qeddmeɣ ara lbaz, d netta ara m-ixedmen isefra, u d netta ara m-ixedmen lmusiqa. Ya, mselxir a gma. Labas? Mselxir, tamussni lxir. Ncallah tamussni lxir a gma, ncallah. Merḥba yes-m. Merḥba yes-k lxir. Ihi atan temyussanem, ad ken-ǧǧeɣ ad temsefhamem ɣef lxedma, nekk aql-i ɛeddaɣ. Mi ɣur-wet, mi yella kra teḥwaǧem, siwlet-iyi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Si Qasi. Yerbeḥ. Bɣiɣ tuɣac ad ilint gerrzent, tɛeddant, i wakken ad d-ufrareɣ. D aya. Annect-a ɣer ubrid. D acu i tazwara, d yiwet n tɣawsa, ad waliɣ ma tesɛiḍ lmizan ɣur-s, tesɛiḍ ara. Acu ad yessalin ɣef lmizan i wakken ad ɣliɣ? U yernu nekkini ma bɣiɣ ad wezneɣ iman-iw, ttruḥuɣ kan s afarmasyan n lḥuma. Yernu yesɛa yiwen n lmizan n annect annect-ila, d tifras i t-id-yewwi ssir. Mačči d nekk ara iweznen iman-im. Lmizan d taɣect, ma teṭṭafareḍ lmizan, ayen qqaren s tṛumit la rythmique. Am tefkiɣ amedya. Ma tecniḍ-d aha kan a Werdiya. Hatay lmizan. Aha kan a Werdiya, a Werdiya, nekk mazal-i d nniya, a Werdiya. Cnu-tt-id yid-i. Aha kan a Werdiya, a Werdiya, nekk mazal-i d nniya. Dagi i teɣliḍ lmizan. Ḍfer, ḍfer iman-im. Aha kan a Werdiya, a Werdiya, nekk mazal-iyi d nniya, a Werdiya. Aha kan a Werdiya, a Werdiya, nekk mazal-iyi d nniya, a Werdiya. Gedha fell-am. Ma yella d wagi d lmizan, d ayen isehlen. Aha kan ihi, ndeh, ad nebdu, ad nebdu. Ad nebdu ihi s taɣect tamezwarut. Abdu. Ay ujjix, ay ulli. Ay ujjix. Ay ulli. Ay ulli. Acu d ajjix-agi? Ḥaǧa taɣawsa yejxen, tejjex, telleḍ. Lḥaǧa yulwan. Lḥaǧa yulwan, sellawet. Ay ujjix. Ay ulli. Ay ulli. Kemmel. A bu leḥnak uculli. A bu leḥnak uculli. Yak yettraǧu Nna Buluǧ. A bu leḥnak uculli. Iles n uzger. Iles n uzger. Lmux uyaziḍ. Wallah, ara ack-itt tagi. Ay ujjix, ay ulli, a bu leḥnak uculliḍ, iles n uzger, lmux uyaziḍ. I k-yettraǧu Nna Buluǧ. D aya? Mačči d aya. Acu, iya mini, iya nripiti cwiṭ le refrain-agi, sani ad nernu tirusiwin, les couplets. Ahya, lḥu. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ. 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 Iles n uzger, lmux uyaziḍ. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ. Iles n uzger, lmux uyaziḍ. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ. Iles n uzger, lmux uyaziḍ. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ. Iles n uzger, lmux uyaziḍ. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ. Iles n uzger, lmux uyaziḍ. Ah, waqila ça va, wwiɣ-d iman-iw. Tɛeddaḍ ma teqqareḍ. Ay, ay, ay. Lɛeslama Werdiya weltma. Labas? Amek telliḍ? Aql-aɣ d tijiratin, acḥal aya ur nemẓer. D tidet. Iyyah, amek i telliḍ, labas? Aql-i akken yebɣa Rebbi. I kemmini? Ad nini labas, lḥemdullah. D lecɣal. Ɣef waya ur nettemẓer ara a Malḥa. Aḥlil. I Kahina yelli, tgerrez akka cwiya deg uxxam-is ajdid. Mennad ma yettceggiɛ-d, ma iban-d. Lḥemdullah ya Rebbi, Kahina deg uxxam-is ur tt-ixuṣṣ wacemma. Ṛṛay d ṛṛay-is, ccur d ccur-is. Ar imawlan-is, n wergaz-is, neɣ ar imɣaren-is, neɣ ar wergaz-is. Ma yella d Mennad, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yas. Umayen-agi i d-isawel. Iyya, lḥemdullah a Sidi Ṛebbi. Ad kem-ihenni Ṛebbi. Mugreɣ-d ass-nni yelli-m Lwiza, seqsaɣ-tt ɣef uxeddim, tenna-k urɛad. Yadra txeddem tura neɣ mazal? A Werdiya, yeḍher-am lḥal kan akken i tfuk leqraya-s. Ihi yewɛer i bnadem tura akken ad d-yaf axeddim. D ṣṣeḥ. Ihi nniɣ-as a yelli ma tufiḍ tufiḍ, neɣ ma ulac, d abrid ar wexxam-im. Ḍebbeṛ d aqerruy-im d wergaz-im. Yah, ziɣ tefkiḍ-tt a Malḥa! Kulci mebruk! S ṣṣeḥḥa, lehna, wellah ferḥeɣ-as seg wul. Ah, ma ibarek Ṛebbi a weltma. Ɣef waya i kem-ḥwaǧeɣ. D lxir kan a Malḥa. Ɣef Buluǧ. Bɣiɣ ass-nni d netta ara ɣ-icebbḥen tameɣra. Axir ma ruḥeɣ ɣer lberrani. Axir ma tewwiḍ-d lberrani, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq. Meɛna, am d-iniɣ awal, meɛna gar-aneɣ ur ttɛawad i yiwen. Ur s-qqareɣ i ḥedd. D nekk ara m-icebbḥen tameɣra. Yah, tettɣenniḍ? Ɛiwed-d, ɛiwed-d. D nekk ara m-icebbḥen tameɣra, axaṭer tura d ttɣenniɣ, u yernu l'album-inu ur yettɛeṭṭil ara ad yeffeɣ. Yelha a weltma, meqqar ad nesɛu tafennant di lbaṭima-nneɣ. Bien sûr. Ad nzux yis-s. A Werdi, tettɣenniḍ mliḥ neɣ xaṭi? Ḥlil n Werdiya, ṣṣut-iw yezzuzun llufan di dduḥ. Allah ibarek, Allah ibarek. Ihi tameɣra attan i kemmini. Ncallah ya Rebbi. Ihi a Werdiya weltma, ad iyi-tsemḥeḍ. Ad ruḥeɣ, aṭas n lecɣal i yi-ggunan. Wellah ula d nekkini akken, afus di berra, afus deg uxxam, iḍher-am lḥal. Acu ttsellim aṭas, aṭas f Dda Muḥ akked Lwiza. Ma yella d tameɣra-agi, ɣas kkes aɣilif i wul-im, d nekkini am tt-icebbḥen, ɣas kkes aɣilif. Ɛla xir. Nemtara di lxir a weltma. Slama. Ɛla xir. Slama. Nɛeṭṭel i taɣect-agi. D acu, wellah ar iyi-teɛǧeb. Telha kan. Tɛedda maḍi kečč ara teqqareḍ. Udi, ayen yelhan yettɛeṭṭil ay ameddakel. Akin a tidet a lbal. Ḥulfaɣ-as. Ḥulfaɣ ad texdem afernas deg unebdu-agi. D uḍan i ɛawzeɣ fell-as i wakken ad tt-aruɣ. Ur d-tusi ara kan akka. Mer d lebɣi, win izerɛen kra, ad d-yemger. Ad k-iniɣ tidet. Ssarameɣ ur ttwaliɣ l'album tikkelt-agi ad d-yawi kra. Wa ad iffeɣ leɛtab ar tafat, ncallah. D acu la txeddmeḍ akka, Werduc? Aql-i ttheggiɣ abumexluḍ-agi. Nnan-iyi-d yettserriḥ taɣect, yesseḥmuy-itt. Ah ouais? Yah. Amek? Werduc, d acu yellan daxel tbellarin-nni i lkul? Tagi d zzit taqdimt n 7 snin. Rniɣ-as snat tɣenǧayin n tament taḥurrit idurar. Tura ad s-rnuɣ ciṭṭaḥ n waman n lwerd niɣ aman n zzher. Akka, ad s-d-rnuɣ kra n tmeqwa n llim, ciṭṭaḥ iɛeqqaren spécial, ttserriḥen taɣect. Ad s-d-rnuɣ ciṭṭaḥ ifelfel aberkan. Ifelfel aberkan. Bismillah. A Werduc, tennuɣ. Wejdeɣ, wejdeɣ. Abukan, abukan. Ifelfel, Werda mkul. Ay, ay, ay. Semmeḥ-iyi a Farid, leɛnaya-k. Wejdeɣ. Wejdeɣ. Iya, iya. Ay. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ, iles n uzger lqebḍ uyaziḍ. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ, iles n uzger lmux uyaziḍ. Amek i teqqleḍ? Semmeḥ-iyi leɛnaya-k, leɛnaya-k a Farid, dqiqa. Ẓriɣ mačči 10 mi k-tesɛiḍ, dqiqa kan. Allô? Acu a Buluc? D acu tebɣiḍ? Anda lliɣ? Aql-i ad ttemdeggareɣ d lɣaci akken ad xellṣeɣ aman. Amek? Ih, ma nekcem s axxam ad k-d-iniɣ ihi. Ih, ar umbeɛd ar teswiɛt. Ṣaḥa. Aḥlil, aḥlil. A Farid, serreḥ-as, yalla. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ. Yenna-k uculliḍ, iles n uzgen mux uyaziḍ. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ, iles n uzgen mux uyaziḍ. Ɣileɣ d lxelxaḍ teḥliḍ, ziɣ kečč lḥu d aksum, ay uɣbun i teṭwiḍ. Ay ujjix, ay ulliḍ, a bu leḥnak uculliḍ, iles n uzgen mux uyaziḍ. Ay ujjix, ay ulliḍ. Ay, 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 xdem deg-i tawaɣit ifelfel aberkan. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, dayen ur zmireɣ ara ass-agi, tebḥebḥeɣ akk. Ah. Ḥader, riḥeɣ a Farid.